Enhla nasezansi ngiyababingelela abenkosi, ngiyababingelela abekhaba limele lodwa ngasenhlungwane, amanye amakhaba emele ixexele kuhlamvana bhula umlilo endulinde ubaswe ngumantshonga benoqelebana imbube eshoba liyisilikithi. Lona obingelelayo ngumntungwa ukholo ngingwakwa Khumalo kwikholo Khumalo TV ku YouTube. Ngethemba bonke abenkosi basaphila. Cha, thina sisaphila endinaneni. Naso-ke inqolobane, nina bezulu eliphezulu. Inqolobane, ngicabanga ukuthi iningi lethu-ke igama-ke bayalazi-ke igama-ke lithi-ke inqolobane. Naso-ke inqolobane-ke esithombeni, isakhiwo-ke lesi-ke sasakhiwa-ke endulo, sakhelwa-ke kulondoloza-ke isivuno, ukudla-ke kwasemasimini, nina beqhawe. Kwakuthi-ke lapho-ke sekuvuniwe, bese-ke kuthathwa-ke lokho kudla-ke kusuke-ke kuvuniwe, nina beqhawe, kubekwe-ke kugcinwe-ke kulondolozwe-ke kulesakhiwo-ke lesi, kule ndlwana-ke lena eniyibonayo-ke esithombeni. Indlwana-ke lena-ke eyayakhiwa-ke ngezigodo, bese-ke ifulelwa-ke ngotshani. Eyakhiwa-ke ithi-ke kuphakama kancane ukuze phela iy'lwane lezi ey'fuywayo zingaphazamisi lapha ekudleni, bese-ke iyafulelwa ukuze-ke iy'nyoni lezi ey'ndizayo, iy'nyoni ey'fuywayo ey'fana-ke nabo-ke omadada laba, oyinkukhu laba, kanye ke nazo iy'nyoni ke zasendle, omajuba ke laba, zingaphazamisi futhi ke ekudleni, nina beqhawe, nezulu nalo lingaphazamisi ekudleni. Ingakho ke inqolobane ke yayifulelwa ke ngotshani, nina bezulu eliphezulu. Kwakuba khona ke inqolobane ke yombila, nina beqhawe, lapho ke kulondolozwa khona ke umbila uma kuqedwa ke ukuvunwa, nina bezulu eliphezulu. Kube khona ke inqolobane ke yamabele, nina beqhawe, amabele ke lesilimo lesi ke okuphiswa ke ngaso ke utshwala, nina beqhawe. Kube khona ke inqolobane ke yonyawothi, nina beqhawe, isilimo ke naso ke kwakuphiswa ke ngaso ke utshwala ke endulo, unyawothi, nina, esineyinhlavana nje ezincane. Kube khona ke inqolobane ke yophoko, nina, kwakungabekwa ndawonye, nina beqhawe. Uphoko ke nalo kwakuphiswa ke ngalo ke utshwala, babeludla ke abanye, nina beqhawe, kodwa ke umsebenzi walo ke unyawothi, uphoko ngamabele, kwakuphisa ke utshwala, kwakugaya ke utshwala, nina bezulu eliphezulu, nina beqhawe. Umbila ke wawudliwa ke, njengoba namanje ke usadliwa ke umbila. Kwakungabekwa ke ndawonye ke ukudla ke kwasemasimini ke. Amabhece ke ayebekwa ke kanye ke namakhabe, nina bezulu eliphezulu ke, bese kuthi ke omathanga ke, omakhomane ke, kubekwe ke kodwa, nina beqhawe, kwakungaxutshwa, nina bezulu eliphezulu. Iyona ke inqolobane ke lena ke bakwethu ke, into ke engasekho ke manje ey'nsukwini ke zamanje ke. Uma ke kukhulunywa ke nqolobane ke manje ke kusuke kukhulunywa ke ngebhanga, nina beqhawe, noma ke ngendawo ke lapho ke kulondolozwa khona ke izinto, nina beqhawe, njengoba ke siye sizwe ke kuthiwa ke ey'nqolobaneni ey'londoloza ke imlando, nina beqhawe, kusuke kukhulunywa ke ngoma archives, phecelezi, nina bezulu eliphezulu. Inqolobane ke yamanje, inqolobane yamanje, inqolobane ke yamanje ibhanga, nina bezulu eliphezulu. Ingakho ke uma ke usemakhaya ke, uma ngabe kwenzekile ke wanikeza ke ugogo ke imali, uma ke esebonga ke ugogo ke, uye ke abonge ke ukuthi ke ngiyabonga mntana, umntanami, kwande enqolobaneni yakho. Usuke engasho le ndlwana lena uyibona ke esithombeni, usuke ke esho ke ibhanga lakho lapho ke ulondoloza khona ke imali, nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu. Ngizoke ngichaze ke ngesilulu ke ngokuzayo, nina beqhawe. Lena ke iyona nqolobane ke lena ke bakwethu. Ngiyabonga kakhulu, nina bezulu eliphezulu, nina bakaqambula nkomo bayilahlekile zofa umdlebe kwasoshangane, inkomo yabuya yodwa kwasoshangane, ezinye zofa umdlebe, nina beqhawe.